lagi, berkata Bapak Umar lagi, ini hari ini aku rasa kopi nikmat sekali. Kasih aku dari kulit tua. Dulu ya. That's it guys. That's it guys. That's it guys. Bagian leher guys. Warning, bagi Anda yang tidak suka berburu silakan tutup video ini. Ini dunia pemburu dan penembak. Tidak suka jangan lihat, salah tempat, salah komen, jadi salah paham. Lihatlah postingan yang sehobi dengan Anda, jadi sama-sama suka isi kontennya. Paham? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam rahayu, salam satu hobi, salam satu laras ya. Ketemu lagi dengan channel Tio Sang Memburu. Tadi saya sempat bangun tidur ya, cuci muka, langsung dengar suara burung tekukur lagi bunyi ya. Namanya jiwa pemburu, jadi kalau dengar sedikit di telinga rasanya gatel banget, pengen cepet-cepet. Terus tadi ada 2 tekukur sih, tapi beda ini ya, beda tempat. Tapi saya cuma poin 1 ya, nggak apa-apa lah buat lauk anak. Untuk kalian yang belum subscribe channel Tio Sang Pemburu, saya berharap kalian berkenan mengklik tombol subscribe-nya dan jangan lupa nyalakan tombol notifikasinya juga agar kalian mendapatkan pemberitahuan ketika saya mengupload video kembali ya. Kemarin saya berburu tupai ya, melihat tekukur kok rasanya gimana ya, nggak yakin banget padahal udah netik, cuma goyang-goyang terus ya. Begitulah kalau berburu tupai, harus fokus sama tupai. Kalau berburu tekukur fokus sama tekukur kayak gitu. Terus tadi saya poin 1 ya, tekukur kena di bagian leher ya, tembusnya. Tapi sayang banget pas videonya, pas berhadapan dengan matahari baru terbit ya, jadinya nggak kelihatan banget, tapi pas jatuhnya kelihatan, terus waktu ngambil juga kelihatan. Oke, lanjut, saya mau ini ya, mau aku buang bulunya ya dulu ya, nanti biar digoreng buat lauk anak ya. Tekukur walaupun poin 1 lumayan lah, daripada kayak kemarin nggak poin, berapa hari itu kemarin nggak poin. 2 konten saya kan nggak poin, 2 atau 3 konten saya nggak poin ya. Untuk yang kemarinnya saya poin tupai ya, walaupun cuma 2 ekor ya, tapi belum saya olah, masih berada di kulkas ya. Saya taruh di kulkas karena ya saya kumpulin dulu lah. Kalau tupai kan aku nggak konsumsi ya, soalnya nggak bisa ngolahnya. Terus gimana rasanya kalau makan itu, paling aku kasih ke temen atau saudara ya. Oke, terima kasih yang udah berkenan menonton video ini sampai selesai ya. Berikut video pas waktu saya menembak tekukur ini tadi ya, waktu pengambilannya juga.
Ya itu tadi video ketika saya berburu tadi ya, waktu cuma setengah jam sih, tapi lumayan lah poin satu. Yang satu nggak kena sih, nggak tahu, mungkin jaraknya terlalu jauh ya, sekitar 60-70 meteran. Saya lupa nggak saya naikin, jadi pingisnya jatuh di pas ekornya ya, pas ekornya, jadi kurang naik. Tadi aku pasin di bagian dada ya, tempoloknya ya, tapi ternyata jatuhnya di bagian ekor, jadi terbang. Seandainya tadi aku nyarinya di atas kepala ya, pas palang itunya mildotnya di atas kepala, aku naikin setengah dot aja ya, mungkin bisa poin ya. Palangnya maksudnya aku naikin di atas kepalanya ya, mungkin poin pas kena di dada ya. Oke, terima kasih yang sudah berkenan mendukung channel Tioso Pemburu dengan mensubscribe. Terus untuk kalian yang belum subscribe, buruan subscribe ya, agar channel saya bisa berkembang. Mungkin saya ada keinginan untuk berikutnya mau berburu ruak-ruak ya, mungkin saya berangkatnya sore hari ya, sore mungkin menjelang petang ya, biar sampai agak gelap kayak gitu, ntar saya pikat ada yang keluar apa enggak. Saksikan keseruan ketika saya berburu ruak-ruak ya. Udah ada kenyataan sih, lokasi juga saya kemarin udah menemukan ya, udah menemukan lokasinya, tinggal kita berangkat saja mencari buruan kita pikat aja. Kalau ruak-ruak mungkin dengan pikat mau keluar ya. Untuk itu dukung terus channel Tioso Pemburu ya. Oke, jangan bosan-bosan menonton video saya ini, walaupun jelek kayak orangnya, nggak masalah. Saling dukung, saling support. Oke, terima kasih. Salam rahayu, salam sejahtera, salam satu hobi, salam satu laras. Bye bye. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya.